Kowalski na 5 minut. Świat polskich kresów był rzeczywiście światem polskim. Nie tylko białoruskim, litewskim, ale jednak przede wszystkim polskim, w którym to świecie działali polscy duchowni, a pomiędzy nimi niezwykle wybitni poeci, czasami, jeśli byli to poeci jezuiccy, czasami tacy, którzy działali na prowincji niejako programowo, prowadząc misje i pisząc wiersze bądź nawet piosenki, czasem anonimowo, na użytek swoich owieczek. Takim był ksiądz Dominik Rudnicki, jezuita, który żył na przełomie XVII i XVIII wieku. Pochodził ze stosunkowo ubogiej rodziny, ale szlacheckiej. Miał herb, herb Sas. Pochodził z Wilna i uznawany był za, uwaga, Horacjusza swego wieku. Można powiedzieć, że był to wiek upadku, że wielkich poetów w ten czas w Polsce nie było. No nie, no byli wybitni poeci i Rudnicki właśnie do nich należał. No jest uznawany za takiego poetę eksperymentalnego, ciekawego. A co ciekawe, nie tylko pisał swoje wiersze, ale i notował wiersze, które usłyszał, piosenki, które usłyszał. Usłyszał je właśnie na dalekich kresach. Ta piosenka, którą państwo usłyszycie, to nie wiadomo, czy wyszła spod jego pióra, czy on ją właśnie zanotował, ale była tworzona przez kogoś, kto umiał poezję pisać, prawdopodobnie na użytek jezuickiego teatru. Piosenka dramatyczna. Spór diabła z aniołem o duszę grzesznika. Oczywiście w momencie śmierci. Czyli można powiedzieć coś w rodzaju szkoły umierania. Człowiek umiera, a powinien mieć świadomość, że nad nim dwie narracje pakowane mu do ucha, do duszy, do umysłu przez anioła i przez diabła. Co wybierze? No, to już jego sprawa. Ale anioł i diabeł to ich sprawa, żeby swoje wersje głosić. Jużeś zginiony, już potępiony, nie ufaj Bogu, jużeś na progu piekielnym. Jeszcze nadziei nie trać zbawienia, tylko grzeszniku popraw sumienia, sumienia. Dekret na ciebie, nie będziesz w niebie, w piekielnej hucie, przy twej pokucie zgorejesz. Oto krew toczą zbawienne rany, to ogień wieczny będzie zalany, zalany. Łucznie bułaty, strzały, granaty, pioruny, grzmoty, śmierć i kłopoty nad tobą. Wszystko to boskie wstrzymają ręce, tylko się poleć najświętszej męce, męce. Śpisza Bóg czuje, piekło gotuje, stulić powieki, jużeś na wieki zdupiony. A któż bezpiecznie zasypiać może, ten tylko co go sam strzeżesz, Boże, Boże. Czas się odrzucić i Boga porzucić, iść za wązami, a mieszkać z nami na wieki. Czas się odrzucić z złego nałogu, a czujnie służyć samemu Bogu.